Ку тӗлӗшпе хальччен тӗпчевсем тусах кайман-ха. Эпир пирӗн кунта халӗ Наталья Ивановна Сахарова музейре ӗҫлеме пуҫларӗ. Вот музее кайсассӑн эсир унпа курса калаҫма пултаратӑр, вӑл сире кӑтартма пултарать вӗсене, вӑл япаласене. Пирӗн тумтир пайӗсем, тумтир ячӗсем, унтан хӗрарӑм капӑрлӑхӗсен ячӗсем пӗтӗмпех вӗсем Вӑтам Азири тӗрӗк халӑхӗсеннипе пӗрешкел, уйрӑмах туркменсен тумӗ мана пирӗн чӑвашсеннипе ҫывӑх пек туйӑнать. Пирӗн чӑваш кӗписем ҫинче шурӑ кӗпе ҫине хӗрлӗ хӑюсем ҫӗлесе тухаҫҫӗ ҫавӑнта ҫӗввисем тӑрӑх. Туркменсен кӗписем е йӑмӑх хӗрлӗ пулаҫҫӗ, йӑмӑх хӗрлӗ пулсассӑн вара унта сарӑ хӑю ҫӗлеҫҫӗ вӗсем. Е вӗсен симӗс кӗпесем пулаҫҫӗ те симӗс кӗпесем ҫинче сарӑ хӑюсем пулаҫҫӗ. Ну, тӗсӗсем тӑрӑх вӗсем туркменсем тӗрлӗ йӑхсене уйӑрса пыраҫҫӗ. Ну, пирӗн пурин те шурӑ пулмалла. Тен, пӗлме ҫук, тахҫан симӗс кӗпесем те пулнӑ пулмалла. Ну, вот ҫакӑн пек халат, мӗнпе Питӗрпурта кивви авалхи халат упранать унта, хӑюсене хӗрлӗ мар, а симӗс хӑюсем тытнӑ пулнӑ. Никольский ҫырса хӑварнинче пурӑнта чӑвашшӑн юратнӑ тӗсӗ симӗс тӗс тет вӑл. Кунта марисем, ҫармӑссем пиртен илнӗ вӗсем хӑйсен тумне те. Вӗсен халичченех симӗс халатсем пур. Вӑл таҫта вӗсен пӗр Морти таврашӗнчи тата ҫурҫӗререх пурӑнакан этнографи ушкӑнӗнче унта симӗс халатсем пур. Ҫавӑн пек интереслӗ япаласем тупса калама пулать кунта тумтир тӗлӗшӗнчен. Ну, казахсен шапанӗсем, калӑпӑр, вӗсен ҫакӑн пекех, паллах, вӗсем те ылтӑнпала тӗрленӗ япаласем. Ну, кӑркӑссен те унта тумра пӗр пеккисем пур. Лайӑх шырасассӑн унта Турцире те, Азербайджанра та пӗр пек япаласем тупма пулать. Ку тӗлӗшпе эпир ӗҫлемен кӑна-ха. Унтан тата кавир пирки те каласа хӑвармалла. Вот пирӗн хальхи вӑхӑтра эпир ӗнтӗ кавир ӗҫне манса кайнӑ, эпир ӑна пӗлместпӗр. Чӑннипе каласассӑн та, анчах та вырӑс чӗлхине ковер сӑмахӗ чӑвашсенчен кӗрсе юлнӑ. Апла пулсан чӑвашсем тахҫан Атӑлҫи пӑлхарсем кавир тума пӗлнӗ. Урӑхла пулма та пултараймасть, мӗншӗн тесессӗн ну, Фадлан ҫырса хӑварнӑ тӑрӑх вӗсем юрттӑсенче пурӑннӑ, а юрттӑсене кавирпе витнӗ пулнӑ. Тултан-шалтан та. Кавирӗсем кӗҫҫерен тунисем те пулнӑ тата унсӑр пуҫне тӗртсе тунӑ кавирсем те пулнӑ, тӗклӗ кавирсем. Ҫакӑ интереслӗ. Унта тӗртсе тунӑ кавирсем пур пулсассӑн тӗрӗксен, вӗсен чӗлхинче обязательно кӗҫҫе валли уйрӑм сӑмах кечче сӑмах пур. Туркменсен, турккӑсен, азербайджансен кечче тата чӑвашсен кӗҫҫе. Ытти тӗрӗк чӗлхисенче ку сӑмах ҫуккӑ. Ытти тӗрӗксен унта кӗҫҫе кавирсем кӑна, кейс текеннисем пур. Кейс кӑна пулсассӑн вӗсен вара тӗртсе тунӑ кавирсем ҫуккӑ пулаҫҫӗ. Вот ҫак сӑмахӗ хӑех вӑл кӗҫҫе сӑмах пурри тахҫан чӑвашсен тӗртсе тунӑ кавирсем пулнине каласа парать. Вот, ну, унта лайӑх шырасассӑн та апат-ҫимӗҫ ячӗсенче тата ытти ҫӗрте культурӑра, уйрӑмах тӗнре пит нумай япала шыраса тупма пулать. Тӗн тӗлӗшӗнчен унта интереслӗ япала пур. Пирӗн тӗн вӑл, тӗрӗссипе каласассӑн, религи теекен пайӗ, вӑл тенгрианствӑпа ҫыхӑннӑ, авалхи Ҫӗпӗрти тӗрӗк чӗлхисемпе, тӗрӗк халӑхӗсемпе пӗрешкел япала. Анчах та маги пирӗн, маги вӑл вӑтам Азипе ҫыхӑннӑ. Унта хорезм традицийӗсем вӑйлӑ палӑраҫҫӗ, ҫавӑн пек япаласем сиксе тухаҫҫӗ. Урӑхла каласассӑн, ну, чӑваш чӗлхипеле тӗрӗк чӗлхисене танлаштарса тӗпчеме тытӑнсассӑн эпир унта темӗн чухлӗ ҫӗнӗ япала хамӑр культура пирки пӗлме тытӑнатпӑр. Вӑл чӑвашсемшӗн те кирлӗ, тӗрӗксемшӗн те кирлӗ. Ҫакна Европӑри тӗпчевҫӗсем тахҫанах туйса илнӗ, анчах та пирӗн тюркологсем хамӑрӑн тӗрӗк чӗлхисене тӗпчекен тӗрӗк халӑхӗсен ученӑйӗсем кун патне ҫитсе кӑна пыратпӑр-ха эпир. Калаҫтар-ха сассӑм те пулин. Ӑҫта кӗнеки? Ҫук-им? Хупса кайнӑ что ли? Унта мӗнле кайрӑм, Виталий Петрович панча пур вӑл. У нас, наверное, из-за географического расположения, из-за этого, что горная местность все равно. холода не использовались или не сохранились? Нет, они скорее не сохранились. А это для сцены же они сделаны, и суконные, в общем-то, Да, у нас в основном с подкладкой. Вот. Ладом про это. И щас, в общем-то, все забыли, все носят так вот 600-700 лет, за это как большие изменения. В общем-то, сырьевая база поменялась, У нас скотоводство. халаты, у нас халаты есть, но Скотоводство там не ушло Они на второй план. Экземпляров в музеях сохранилось, она была парадная, парадные эти халаты были, и поэтому тут вот интересная вещь, тут разрез, он не на месте, он вот здесь вот должен быть вот это вот. Разреза пока уже щас нету, а тут вот был разрез, а рукава были длинные. Вот руки выпускали вот эти разрезы, вот это вот отмечают места разрезов, а рукава просто завязывали, как в Средней Азии, сзади. Вот, и стиль ношения, и все остальное интересного такого можно найти. Это я уже Когда б не подумал, что-то меня сегодня только там вот где-то стукнул чему-то. Это у вас... Что здесь? Вот такая вот картотека, могу показать. Вытащим. Это я начал собирать эту картотеку. Когда институт затеял такую большую работу, и меня туда затянул мой руководитель Федотов, известный тюрколог, и готовить материал для будущего вначале, потом что-то начали уходить с участием московских венгерских ученых. И проводили мы тогда тут эти этимологические конференции и в Москве, и у нас в Чебоксарах, и в Казахстане. Вот тогда мы и подружились с казахами. Такая вещь. Через 3 года кафедру тюркологию, потом ушел оттуда. Ну, ладно. Раздеваться, здесь раздевайтесь. Блин, ну давай, не тормози. Алло, ты держите, да? Ключи надо будет. Ключу тебя, потому что во время концерта будем прибегать. Потому что ключи ты возьмешь, ладно, закроешь, что сделаешь хорошую. Иди быстрее, закройте. Так, Привет, Лида. Привет. Можете идти. А вот это не твой? Нет, я себе забрала. Ты себе взял? Тебе взял, себе. А свой мужской не могу. Как интересно. Оля, Оля.